Doktor Newzad Salih xelkê Duhokê me. Evroke bedel bendî û kurê wî gel hîmayeta wî hatbîne ser muwelîda, muwelîdêt me. Ser de girbîn para digote mihasiba para ew ê dî bike. Ez jî çûme wêrê, ewilî ka çûme merkezî. Merkezê me eskera Dûmîz. Merkezî telefona hakimî kir, hakimî gotî meşûle pêyî ne hîn bi xwe keme, çê herine wêrê. Ez çûme wêrê, kurê wî li wêrê bî, kurê bedelî gel hîmata xwe. Qesekî ji wêrê wê ve dumahîkê min got anî wêrê çi dikin, ez girtim birime xurfê ve. Nêzîkî 15 mirova hatine min. Têr şerê min kirin, ez vîdyo jî dikirim. Piştî hingê bedel bi xwe jî hat, bedelbendî. Bedelbendî jî hat ewlîka vîdyo kirin, filmek jî çêkirin, Şerê kurê xwe dikir ne we bû çi wel dixtorî kir filan bêvan. Min jî cabayî da gotî dixtor eve te bû hîna serê me. Min gotî xalê bedel min 20 defter heta vê gavê deyn da te. Ê min hinde hinde şimitêt heyva bê jî dê dime te. Wala piştî hingê rabî ve ew jî şerê xwe kir. Têr bû pên û boksê bi serê min dan û cilkên min jî ber min dirandin. Bedelî bi xwe. Bedelî bi xwe cilkên min dirandin. Got kar rîsk e û vîdyo kin.